na gukwe na muna ikale aho watagete ni gukwaya nyora gwikira no tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enyekenga enyumba yao use asomanyete use chiriche biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumigite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eyuerange ne duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank Samange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Mwanjumu origereri chinsa ninye chia bono botukori tugariga alia kane chilio mutienyo kianda mwaka wechirwe na 2025 kine kionga chinsa nya senjera bwe kirano chirigo ngoro kwa runyo toto nyangiri na itoko bata na goro sebe ye bimanyerio nigakoro kwa Wilson Makona na ali na kwa legendo ya kionga chinsa nya Waro akamura uyu tukagereto murangeretie urengo tumeke handset yaye abwate twe muisonde baerero twegeneta ngango ikiware karenye omonyaruka Faith Kemutobino we myaka 20 uyu tuna gutinde kwa sinjira jobo tutukano nigo otindo korwa ritukoria rero. Education is very important in your life. Without education you cannot go anywhere. Omujumbe bwe bunge ya Nyaribal Chache Moske Sairi Chanda gosegeta aborkigo b'ekisukuru ime ye bunge yo. Tobato mujumbe abantu ndobwa distima ndobwa dipara ndobwa dimache orecho ndobwati omwana siasa kurwa se bunge ya Nyaribal Masabo Moske Pen Momanyi komomochia omujumbe bwe bunge yo Moske Dr. Daniel Manduku asogotekerania amagendero asebirengo bibwenerete. Mwanjumu ligererie kionga chinzanya ni gotoko chakurwa ase county ya Nyamira astoko mna umubere uyukagaire kaba oyubo mworo kigwa Faith Kemuto uyokonya otindo gose oyotindo kurwa ase ribago ase ekenyoro kia mause goteni gonyara kaba gotindo kurwa rituko ria rero kubatakana amo nabanyanyimbo amo ne amate nigo yanyara kaba kwanakia buna nigo onyago sira aborete na boigo bakanyaka bakomanyigwa igoro yokobara kwae chingakia nya tokaba umubere nya tokaba gotoka gotindikire ase mbera enyenge aba nyanyimbo abo botukigose disiae nigo bayaneke buna nigo botukabagenderete elio kwanekia buna onde bwense bwatare duna ya kolekio nyaraka bakamukirwa egetambo keregetindi kerichiko
omubere oyo konya utindekire ase ngoro enyenge ere asiribwago yokoiywa rikoro ase kenyero kia makena amugondo ose mausi ewodi ya nyamaiya ebunge ya West Mugirango nigo emagoroba ya rero utindokorwa na omubiri oyo oirwa oikatse ngendo yenyagitari enene ya Nyamira ekero obutuki bwa makweria yaiga bukageire gochaka ingaki ende yonsi korubono amakweri ayaiga nigo akageire koba ayo mworokiwa oyo asechinga kechiga obwenerete gutuka ase klasi me asa masomo ye university ya Machakos oyo omanyikaine buna Faith Kemunto Obino asamalita na ekolongwa oyo nyingo umwana oyo nyagusire Faith igaro mwana omutongonene inganeye igona nyanyorete ngarangagirete sibina umwana uri kwenda university ya Machakos munyari koba kagusira kurumba Faith Obino 20 years agwenda kujoini Machakos University tariki 25 mutinyo yonana lakini igaborete kurusobo tariki 30 mutinyo 7 asoga kurusobo iga kagwana nesini mamu mwadi mamu waka motebi kuranjo motebi no munda mona nachire kumbe karachite iga igachikoka samo janga narugwega esimi yaika genda off abanyakenyero abaiga nigo babeire babegete ekambe asayaiga na baitumatete bobe asamatuko ane batarikorera toro oikira rero ekero mubere oyoiga otindokorwa na nigo bairana gotuba amasiabo asengencho konyora otiokire bobe egeka getaneti omutieni oyo mubono nero engaki omworoki wa Faith abeire kaborete kurwase enka yabo wika ekero musubati omwabo anyora SMS ase simi yaye gekweresera ase omubere o Faith obekire na kurwago nigo bachagete kumurigeria arorobuna akwerera omukonyi bw'omugambi bwesa application yabo mabacho Richard Nyamweno batemere kumuriyo mutieni oyo mubima yegeteka no atike nasanga abashiri cyabo batabaya umuntu nale kona bochatu na murumu wabo Nairobi lakini rutumie na betari safari ko mwereju ana Telecom kitanganya akabasha abashiri 500 ko bateyera Faith bagakira ya kabere agaja kabateria Faith imukuriga otwa muitete tukamutinde kekenyero kya maushyange ne tangi akiyako gereda akiyako gara abashiri bono batite bocha akaraba ete message yuwotimboka mpaka bakacha kumanyaga amakweri aye Faith nigo akageire buna nigo aitetwe no musani oye omumura asekeria buna no bwanchani asebono ikageire buna nigo tayare abekirwe byara mura oyo tukagereto murangeretie urengo tumeke yande seti yaye agwate twe muisonde baerero twegenetera ngako kiware karenyo chimambienda aigorwe amastaka mumuro yakorukwa Idioni Makori abwate 23 years igakoro kenyorukia kesugura kiamboli lakini sawa uronge miruka ali bukiamboli bakorete aiga nigo abasae abake abo baibwatiranirie no bwanchani basemiwe bananto maite discipline ya kaire lakini baire ngora ubwanchani no bakungu bwaitira abantu abange asenyencho murao kagera nero bweka bwanjito musubati kumbe na nabwata abasani bandi ose musubati ukagera mu murana ruji abwata bweka kumbe nando mu murana abwata abasani bandi igotiga baita bate batiga mwana manga elinde bapanya na wasomo warasoma kore okonyoma kuri kwandana chinkaki echecho nigo abanyakenyoro naboigo abairi banyagusira baganirie eserikali ebakonye asogokora obutuki erio esababu ya makweria yaiga emanyekane nabo baikiranetie amabaya babekwe byara tukugure serikali yaendelee kuchunguza kabisa na ende ni kunyarekana muntu utaringe beka korenta umuntu kwete baka kuja kumutindeka yara abantu baratindeka utokora abantu kubatira amutindeka umuntu igonga wembali ba mugwatise tiko tindeka umwana oyo gaiga bamanyekane nekera bamanyekanire irinde be tunzu baegwe susuro
etikoba esoma ase abanto aba bake maiga yabamenyi abaiga kuganyerera ase egeka kia batuko ane erio mubere oye omusubati gose omunyaruka oyore kogenda ase university ase rieta Faith Kemunto onyare gotindo korwa omweri oye ni gotindo koirwe korwa ase ayaiga hingo reporter getembe korwa iga mausi eye gotoka meye ward ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Njefa Tigad Gisemba na abatugi naboigo abonia amabere korwa ase chinsemo chia Nyangusu eyu egotoka ime ye county gose yuerega igose eyuere ensema yamo county ya Kisii nsemende county ya Narok nigo besokire na kubolia serikali wesokia elie konyara kabage kobaka na chibes chabo uchiase ekiombekelikia KCC elio banyaka bakonyara kogendereria amagimabo mulikito Gilbert Kopi na mange onia na batugi b'Icyombe bakonie mabere kurwa insemo cha Kilgoris gocha insemo cha machoga banyako bakurerera ogutaisaneka kwabo mono ase ugutakano chibese banyako bakwirera mabere ase igetuo gya KCC ase nga kibono. Mheshimiwa Rais, naomba ya mahali huko ukisikia hii sauti ama ukipata ujumbe huu jaribu kuongea na waziri wako John Mbadi aweke pesa kwa KCC kwa sababu kwa miezi miwili iliyopita hatujalipwa masiwa kutoka KCC. Oyo nigo aisokirie na konia mabera aye ase abaguri ase chiro ya Nyangusu amona magena na mugonga ali asugwanja kwa ekorende ase ngenjo gotarakanwa chibese irete mabera abo ase ka kimitinye tatu ase nsemo ya KCC. Ndio maana nimeanza kuhangaika kwa barabara nikipeleka maziwa mpaka Kisii rekea kule kwa Wajaluo nitafute soko manake hatujalipwa na tuko na wanafunzi katika shule pia pesa zijawekwa katika shule. Korengana no mumenyi oyo bwa county ya Narok emechando yababwatire abakoreri urwa ase batabwatinjire nde yonsi yo kugenderia family cyaba so kuborwa chibese iguru ye biashara bya mabere. Haya maziwa unayoona huko na hangaika nayo niko Kisii naelekea Ujaluoni kutafutia soko kwa sababu KCC imekuwa ni madeni. Mimi nauliza kwa heshima kubwa. Ng'ombe wanataka nyasi, wanataka chumvi, wanataka Nilsan, wanataka kila kitu ili waweze kuproduce maziwa haya ili tukarudishe kule KCC ni wewe uweze kuachilia pesa ya mwezi wa 7 ili watoto wetu wakasome. Sasa tuko na watoto nyumbani kwa nipigo, watoto wamerudishwa wako nyumbani. Ng'ombe inataka chumvi ndio itoe maziwa. Ng'ombe inataka dip ndio iweze kuoshwa. Ng'ombe inataka nyasi iweze kuwa sawa sawa. Tutapata wapi hata chakula ya siku? So mimi naomba Mheshimiwa Rais ukipata hii ujumbe tafadhali act mara moja. Ambia Mheshimiwa Mbadi awachilie pesa itoke kwa treasury kwa sababu tunataka pesa mwezi wa 7, mwezi wa 8 umeisha na huu ni mwezi wa 9. Mimi na bakumusaba mu waziri w'Ekibesa ari Kibesa gukiase ekiombe kyo gya KCC eli abali banyako bagwa kano Kibesa cyabo. Naomba kwa heshima kubwa tuhakikishe kwamba minister amewachilia pesa na sisi tuweze kuwa salama ili tujitegemee, tusikue ni watu wa kuombaomba na watu wa kuhangaika kwa barabara. Hiyo ndio ombi langu. Mheshimiwa Mbadi aweze kuweka pesa katika account zetu ili alipe wakulima wa KCC kwa sababu tangu Julai hatujalipwa pesa za Julai, pesa za August hatujalipwa na tayari ni September. Nero imechando abaremi nabo yuwa batugi b'Icyombe bagonya ko bagwetera kinga kibagendererete n'oburimi bwabo na muno ekero batarakano Kibese cyabo na ekero bayikiraniriye obasombi bwa mabere gucyase getweki ya KCC. Ngoro boteri gatembe kura sensemo ya Nyangusu bumachoge account ya Kisii magitane nche Gilbert Kobi. Na mwanasiasa kurwase bunge ya Nyaribal Masaba yuboigole oboletie kerogo kyobo jumbe imehe bunge yo serieta pen mumanyi nigamo chiri mu jumbe bunge yo ase ogotakirania amagendera abona eganeri ime ye bunge yo gukwana n'abananchi nigoboigo muskepeni mumanyi akwanira igoro yo bwagachi bw'inyumba cy'igorire inse gose affordable housing kurwa ase chinsemo chekerubo asabuli abamenyi b'ekinzame cyo kwegwa hari bagari tangane cinga kinyombe cyo kira igorwe nago mu mulikito Gabriel Nyakonde. Anjo muligere to kusaba kwabera kwaba yobo tutukano obwa omugano yo na nigo turaje kunyurigereria torore nka muchando Kenya kabagotwara amata ya mukuru wase chinsemo cya muchenwa bogekanigo ni bose bogeka nigo yasokire na kubolia onde urarore omwanchobo uyubolete asegeka keke ya mubono
kobamanyia elio banyala koba bakotwara omorembe buna yamate korengana barabu nigo oyu oborete anyata koba gakorekanelio mwali asomoyo mabo matanga anga matuko 10 na tumuri kito Polycarp Okara ngo ikagaiga asekenyerekiga kya mocheno bogeka ekigo tukemeye wari yegirigoma ebunga yabo getutu bwa masaba imeyenge yega yomugaka Elias Nyakundi asitokomera namo naba mataba igabetu matete basinyere asumuga ko yigasireta Elias Nyakundi ari gwikabona segeka kiiki ya etire jo matuka matambe timenyetinga na nyore reporting ya yumugaka taya gambuka ko cha matanga aringe mbaro lakini tachiti kuira na gocha yaringe lichuko titukolia chuma ina mogoro lakini ende ko rwelio tarara kana oro wangu igwa utuko itandaye ngabatebana na Elias Nyakundi unyabuga kuruma chenu bogeka uno akalire na tayo tobye kumulia toboli inabo kama ambience mwa gocha ajirucha anyore neke Kurengnamo naba mataba iganigo omugako yiga cheta matanga sekenyerumba balekia emparo ulende gwika bono taranyara ko bagakorekana okobora kwa yega rweta igari tukuria Jumaine on 2060 kera ika matanga yo akanyakora bono lituko erimara kwa bagura buntu maetinga ngai yako rete gochi toko muganyanga atarrokaneti mambe wogo kia toko ngako bwatiria rende nganga yachiete gochi ngakiarenge igo batemere ko muri Justin Sebo okolende mbaranyara ko bakomonyora nonya no gwaka chiriboti asebitube banyanyimbo nonya nasaba gambi tibura ibura matunda twatemire no na bagambi twabatebiri kiobisi elinda ngo tobwatera naso okoroto takorigia report yeli yasinga ngaya berete na korukwa yanga kiarwete igobono na batogenderete twatebetia abanyene bakaira report polisi aria na igitege twatamire gweta chindo gweta komoria saba iri gweta rara kan bakagikira nigo yamatiga jariringa omugako yiga nigo bongo bwaje bwikirente na tabwate mu chando nde bwensi asibono bagendre ko bakubuli nde bwensi uranyara ko bakomorora kwani kibuna ngwa kabale roboti asebitube banyanyimbo bose ko bamanya barabuka banyene elio koleto musazo kugo cha senke yiga egendete gwetumatera asumwa ncho yobo ali gwikabono Entu na botu wale gote wabune kenyolo na botu kumetie kiagara Elias no muntu oromongwana tabwati mangana na muntu tana kumana nunde odeta yo bage China iga turatebe ngasa chini baka ge China nunda ara mokembe sa jinda mwake bono okobora kwaje na bogo toreterete birangere bikongo twari gusabanga gaki serikali kiagara abana baikira serikali yakundi no muntu gokora ibintu byaye na magokaya bone serikali kimwari gwanja gaki isete iyo nyina ta iyo yakundi gamenyete ngabuoye mwari gwanje serikali gati mutubwatisie muturigesie usento monyore tumonyore njerende yonsi yetura monyore ebe naro ebe teyo tumonyore tuisane ke birangere ringa twamonyore iginko reporter getasene ke wanchete kya gatembe kuri Justin Seme chiga cha mocheno bugeka ime ye wadi eligoma ebunga yabo getutu musabe county ya Nyamira inchigo kuruko Polycarp Okara na mwanasiasa korwa ebunge ya Nyaribari Masabo yuvo igobolitie kero kyo bojumbe ime ebunge yo Serieta Pen Momanyi nigamo chiri mujumbe ebunge yo Dr. Daniel Walker Manduku asogotekereria aba menyi bebunge yo magendera buna eganirie ime yebunge yo kaukwana n'abananchi nigoboigo omoskepeni akwanera igoro bwagachi nyumba chiri golirie inse gose affordable houses ejio chire asense moye kerubo ime ye ward ya Ichuni asabole amenyi bechinse mecho kwa gwali bagali tangani chingaki chinyombe chyo chiranyaka bachiko igorwa munago tumemurikito Gabriel Nyakundi mwanasiasa kurwanse bunge Nyaribari Masabo muske Ben Momanyi nigo agenderere kumumochia umujumbe webunge eyo umuske Dr. Daniel Manduku asiogotekerania abagenderero asi abananchi bebunge eyo mujumbe abantu ndobwati stima ndobwati para ndobwati mache ore cho ndobwati
bono igoronto bwato mukutano butuko egento ko kuna professional dina kurugusi ingi karansite iga ngoro masimu wa mandu ko oswa ekera aswa oko ebuli kondo ekera ebuli kondo obaso da president ko bori simiane jetima tingina mukorete na nore bana digete na ko monyora mo sabe para ano muchumbe bosa no moto ga wikerugo Boigo muske mumanyini go asegeta omugusi kugendera kubwatisia serikali y'omurayi wense muske Dr. William Samoei Ruto iliyo magendero agendere kwenekiwa asorogongo rwagusi. Mimi nataka kuambia rais akikuja kufungua hii nyumba ya National Housing amexo ametuwekea roli kutoka Keroka ipitie hapo National Housing ndio mpaka chama kama watu wangapi wanataka niambie rais hii maombi Chinga kechechio nigo muske mumanyi aboli abuna chinga kechinyumba che serikali cherigolire inse guse affordable house chachi kwegorwase chinsemo chekerbo abamenyi bensemo iyo kwegwa libagali tangani. Mtu anaitwa Dr. William Samoei Ruto. Yeye ni president wetu wa Republic of Kenya. Akasema watapatie watu wekerubo hii mambo ya national housing. What we call affordable housing. Sasa umeona yule shime na jangwa? Zimeona na macho. Bali barengo banyeno mugondoyo. Mimi nitaambia rais wale wenye walikuwa wenye hii shamba hapa hii area wapatiwe the first priority. Si hivyo? Hata umasikini wa hii area pia hawaishi huko. Si hivyo watu wake huko? Boigoni mwanasiasa Stephen Nyarangi kurwase bunge ya Kitutu cha North nere akwanira itaro ya State House ase akwanira egati ya magendero ayumurayi bwense alierete eira abagusi abarayi bagusi bagasabe bintu batagete tokonyeke muna abagusi tugasabe pare kurusotik egocha mpaka bosongo egare igu nari abantu bagweta buya agatotebia prison yere bosongo gari erusigoro eretu nyanturago asali agare igwe tuyigore asali biasa bikorwa abantu bana bitwanya warasaba korremeremo amagenderera bororo tere buyago sire bube ambere tigi dukoba de yoka yasuneka kiaruse tigororo president ekarengera linga abantu bali barense boss baguri gwamare Maria bagenda bagaja sanga obekonye tegitiki gare igwe chindege chinene chiagororo tugaye suneka chibesi cha bikure budget ya chakire korosu na kitode president William Ruto tota Kingo reporter ya igata sendi bontete kyana gikumike getembe kurwase bunge yenyari bari Masabai County ya Kisii Ncenguruko Nyekundi Gabriel. Mujumbe w'ebunge Nyaribari chache muske Sairi Chanda nigasangana bamenyi ibanyanguru ime ye ward ya Baracho ime ye bunge ye Nyaribari chache na ukwana ni tuko lya lero nigakwanira igoro ya magendero no buyo boko bwatesia serikali nabo igo musangero w'ibigo boigo ikiranwa amo no mujumbe w'ebunge ya South Mugrango omuske Silvana Sosoro webo nere ogerera igatambukiro kiaye kyoko gendera ko bwatesia serikali ikora no muraibu ense omuske William Samoei Ruto. Mimi nataka kuhakikishia Nyaribari tunasongeza mbele. Mimi nimesukuma serikali na tumekubaliana na rais wetu Mheshimiwa William Ruto tunaweka barabara ya lami hapa Nyaribari chache. Tumeelewana? Barabara tumesema lazima mwaka huu sio kesho. Mwaka huu Nyasaye akipenda tutaanza kuweka lami. Na hii hapa niliambia rais, si nyinyi mumeona rais alikuja hapa, si amekuja hapa Nyanguru na ndege yake kabla awe rais amekuja amesimama hapa, si ndio? Na tuliongea na yeye na akawapatia ahadi atakuja atusaidie watu wa Nyaribari chache. Kwa hivyo musiwe na wasiwasi, tunaelewana? Sasa mimi nataka kuwauliza swali, makosa yangu iko wapi wakati nikikuja kusalimia watu wangu? Watu wengine wananiletea kisirani.
Epareye egochaka kurumate ga aria smoko ne chinyeni. Egati. Nabo baracho. Yatira gocha yasokaga. Zairi chana na ibe krete budget ye koroskwera mi eros. Ndoigwana ine. Ekra tu akorra mageno se toba te bakereki. Ekra tu akorra mageno toba te bakereki. Evindomira tabatebi eskuru ya nyanguru kereke somo to kanga kiraga omo aziri migosio gamba. Na motebi tungocha torega. Otebi nkoratare milioni 10 gocha se eskuru ya nyangara ibekena. Manchira rebaigo. Emiakeri amaega. Ekra babo soro bar ko bori chukura. Inchena oncho karerte kusiye ngima. Ndasabero mongwana kurukuli ya muruto chukura. Moanse kerera. Mugatebo sora abasogete. Mukabate ngumu ne matone aro koira. Mukandikira mukaranga tere bari mungono mwana. Ngata kero tikere. Na ire to staireti. Na ire to staireti. Bono ntegerere. Bono ire inde serikali imbe. Mugate bona mandegere. Atakira koigumo woncho kana kirase. Mama taingo soro karua bwe. Ninchi naenda tofanya koligia serikali. No. Ngakio wante bindu wasendagera ime. Ngite naende kwaro kobo kimobo obo yena naende bado tawado. Engakiri mwarenge serikali mwaragerete. Na indu teatore serikali teatoragere. Na indu tuarwara erebia basere wobe. Naboigo omojumbo oyo webunge ya Nyaribari chache omosikesa Chanda nigatsanga amo nabarkwa beskuru ya yoboroso ya nyanjwa atanyara kabaga kaboli abo bwatani bonsi bechisemi ko bwatira na ilikana kebna chisemi ko sebirengo bechisemi ngo kina bire ko senkomenta bire naboigo nya kabaga kaboli abarokigwa ko bekomokia asamasom. The junior secondary school kids who are here, the older ones, that education is very important in your life. Without education, you cannot go anywhere. No matter how handsome you are, how beautiful you are. Lakini kama hapa kwa ubongo iko zero, wewe utazama. So you have to work hard. Remember your parents, your guardians. They are struggling to ensure that you have the best education. So I want to plead with you guys to work hard in school. Be disciplined. Are you with me? Yes. So that you can become a member of parliament like Zairi Janda. So that you can become doctors. You can become pilots. You can become engineers. You can become president, women rep, senators. Ama namna gani? So I want you to promise me that you will do your level best, and as a leader, I have come here, Mwalimu, to give my commitment and to support this school, so that these children who are here, our children, they can prosper, they can shine, they can have all the facilities that they require. Mwanjumo origereria na kwariganira sekionga chinsa inya watuko bwarero no gikira buna tokorera mangana maiga amaye gwika rituko rinde nje ni ngongoro kwaro ni toto nyangiri kuranse bimanyirio ni gakoro kwa Wilson Makoli no bakona sema transmission ni gakoro kwa Kevin Ongeri ose DJ Atsan twaraboliro buye miyaga Temba TV konga kemo musi na boigo twale watuko bya Pagaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana mani, pagina ninjo. Konya na mbule gotu, bironje bikumbeo, na mugusiate bete matekara murumbe giku. Umuntu uri murumbe lirumbo maite maambi ndirio konya liko saria mangana. Ndirigiya, igo murumbe nuri utakolengerere tibuya, ero kona ko kero se mugondo kwako na koendo na kome bindagara yao. Usona kuligiri bintu byona guitebikoe aira bona motekerege kukamyo tigana guitebikoe ibya to ba gutiganga bona tini kugora ngombe ngabona uyo ngano guitale gorengo korali yaho gendete gokora tekara murumbege ku konye na mbure gotwa bironje bikumbe winekeronje abo mugusia tebete igo Pagaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana mani,
Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo teberie kende gensi uraganie bagoteberie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asime babwate Dumarang ayuare aye chigage emerungeta asa mabati aliaje chigeche merongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green ubutambe gwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuligo musongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kisii Impact Institute of Science and Technology bakorereria Intech ya September asibakora chikos mnabono ICT, Mass Communication na Journalism, Hairdressing na Beauty, Perioperative Theatre Technology, Music Production, Computer Packages ne chinde chinyinge asamange bakire SMS number 0705 773 142 0784-663-693 nubagotoka ase umuchubusungu Twin Towers aserirungo 5 na 3 incho alirira bwire kibono.